Aglaing, aglaing, agsala, aglaing, agtsatsa, aglaing, agsala, aglaing, agtsatsa, aglaing, agsala. Tsismosa a talaga. Nung bata pa ako, tinuruan ako ng lolo ko ng tango. Pasodoble, buki, rumba ay tinuro ng apong ko. Pinagsama-sama ko, kaya ngayon ako'y bibong-bibo. Kaya ang tawag nila sa akin, Totoy Bibo. Yaba! O, naglaing, naglaing, agsala, naglaing, agtsatsa, naglaing, agsala, naglaing, agtsatsa, naglaing, agsala, garampingan talaga. Lagi akong niyayaya tuwing may piyesta, benta-benta. Lahat gumulo ang mata pag ako'y nakikitang malapit na. It's a plane, it's a plane, now it's only me. Remember, I remember you, remember me in Aguada. Oh, ang galing, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bibong-bibo gumalaw. Di ko mabitin ang yumugyo ako sa pundo. Lahat sumasabay, umiinda. Ay, Bibo! Ay, Bibo! Oh, naglaing, naglaing nga agsala, naglaing nga agtsatsa, naglaing nga agsala, naglaing nga agtsatsa, nga agsala, tsismosa ka talaga. Oh, naglaing, naglaing nga agsala, naglaing nga agtsatsa, naglaing nga agsala, naglaing nga agtsatsa, naglaing nga agsala, magpateg talaga. Okay, may sabi ako, mga saliwig. Isa pa, eh. Ako ay isang model, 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 model ni Carbonell. Aray. Gabi-gabi sa disco at nagpapabongga. Sa pagkaisa, riray, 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 tambok lahat sila. Ang mga foreigner ay nagkakandara pa at ako'y sumayaw na. Ako'y may nakilala, mestiso na Hapon. Na-in love siya sa akin, kanyang gawing girlfriend. Ako'y niligaluhan, luhan, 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 bahay lupa, galon. Ang di niya lang alam at di ko masabi na ako'y isang Naglaing. Ang iniingat-ingatan ko, ang ugat, ngawit at muscle ko, na tinatago-tago ko pa sa tuwing kami magkasama. Ako'y nananalangin na sana'y patawarin. Basta nakatali kong akin, nagtartarmitin. Yema! Once again, good morning po sa ating lahat. Naglaing nga agsala talaga. Adi. Ang iniingat-ingatan ko, ang ugat, ngawit at muscle ko, na tinatago-tago ko pa sa tuwing kami magkasama. Kami biglang nagkita. Saan? Nang di sinasadya. Sa restroom ng lalaki. Patay. Doon sa Mega Mall, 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 mall. Napatingin siya sa akin. Ako'y napahiya. Sa galit ng Hapon, hinumbag niya ako. Ano ba kaya naman si Sir? What is that? Ana? Latag met lang, Papa. Ala, ala. Latag met lang, Papa. Sira ang beauty ko. Binawi pang lahat, bahay lupa't datung ng nobyo kong Hapon. Kaya ang beauty ko ngayon. Kaya ang beauty ko ngayon. Nagadu diay. Ay nagtitinda na lang ng itlog at Awanen. Awanen, agawid. Kapanamon. Kasi yung di, malalaki ta. Nagdidinulogan tayo, ma. Ay, kung na lang. Kung na lang, ako lagi nga. Ha? Agray. Kayam pay na. Awa. Apo, no? Ha, anak, ang kanto may koy at di sakak damdaman, no, dati lalaki nga mangyapang kanya isa na isa. Patay, ajay. Tapi, ammoyo kadi, Apo, nga ni Inang Guada ket single. Single? Agsarsaraka, Apo, iti kapisi ti pusok. Yan. Wen. Sa, oh, ditoy, mariknak tatay nga daytoy karabbatan punta, isun, Apo, ti pakasarakak, pakaikamangak. Ken isu metten, Apo, iti pakatagbatak ti katugangak. Ammoyo kadi, Apo, nga. Oh, nagkasangsangit, ah. Adi no palabas ti relasionko ket nagsakit ti napasamak. Nagkadkaduakami ni lakayko iti uneg ti innem nga bulan. Ngem, adda, Apo, iti kasla baybayadak. Jay washing machine. 6 months. Kunana kaniak, "Baket, i-renew?" 2 months. Nangalaak rice cooker. Mano? 2 months. Nag-8 months kami. Ti nasakit. Adda allowance na, allowance ni tatangna. Umirit pay ni nanangna, pagtinnagna kano lending. Lending. Ano, lending, asawak idi. Ta kunana kaniak no aggapunak trabaho. Baket? Iyalatan. Pagin-inanaan, kunana. Kunak kaniana, pay, ania pinagkunkunan ti ubadko, lakay? Waiting shed. Tatta ti madama nga iyal-alami. Kunana kaniak, baket? Sige, mampay. Irutam. Lakay, kunak kaniana. Apay, ania pinagkukunan ta ubadko, vice grip. Kasakit. Haanko kayat kasublianan, ammoyo kadi, Apo, nga isu nga immay nagtugtog ditoy nagawis ni Eloisa ta. 1 week, Apo, nga awan ti bagasmin. Haanko pinanagdangan ti napoy nagisasaak ti bagas ta. Awan iti bagasmi. Inan-anusanmi lang, Apo, iti fast food. Mang Inasal, Kenny Rogers. Sana all. Tapos, antay, bago kami immay ditoy, dinagasna ni Ate Vangie, da Kuya J, JSM. Wow. Adi lang, makauma kayo. Ayan, so please do follow our Facebook page, Inang Guada. And, ayan, once again, good morning po sa ating lahat. Ayan, mangipaay kami, Apo, dagiti kanta nga makapalagip utang, makapalagip ti naglabas. Hello, Ante. Ante! Ante! Daytoy ni mother. Awan, dinakam ammo gamin, ina. Anakam ammo. Napintas pay ni mother. Oo. Kitaenyo, Apo, mapalabas ti 2 nga bulan, adda ti kachatnaatan nga Amerikano. Kasta ni lolangko, ni lolangko idi ana, maistorya manen. Idi itabonda ni apongko nga lakay, pirmi ladladingitna, ay nalakay, ini gananna sakana, ay nalakay, daytoyen, daydiay ikuy-akuyatmo idin, kunana. Dimmanon diay tumeng, ay nalakay, daytoyen ne, pirmi nga narunrunot, idi nga agparparintumengen, kuna. Di dimmanon diay tengnga, ay na, dagitoy diay naggapuan ti 9 nga annakta, kunana. Lakay, agsublikan, di kaya, kunana. Isuronakon, kunana. Di iduronkon. Sumarunokan, kun iduronkon kasta, kun kuna lang, kunana met lang. Napalabas ti dua nga bulan, nag-English metten. "Hello, I'm here. I call you later. I'm going to CR." Kunana met baketan. Ala, serseripo di CR, agdigdigos nga nakalamo-lamo. Kabid-video call na met di Amerikano. Agsangpet met ti dolyarna. Mother, ammom nga ar-aramiden daydiay, ah. Al-aliaennaka ni Father. O, kuna lang, Apo. Once again, condolence po sa Ballesteros family. Ayan, kadagiti amin nga rumrummuar ni Inang Guada, ngiwat ni Inang Guada, entertainment lang po, Apo. Komediante, Apo, ni Inang Guada, haanak, Apo, nga sexy star. Ulitek, komedianteak, isu nga no ibagak nga ni Ma'am Eloisa ket napintas, talaga nga napintas. Makadamdamakan dayta di bayadmi. Napintas ka talaga ni Madam. Okay, so magipaaykamin, Apo, dagiti samiweng para ti Ballesteros family. And once again, hello po sa lahat ng mga barangay officials. And, Ay, Uncle, latayen! Uncle, apay ni latayen? Dimpay la ni Roros. Makapagtamok, pakpakennakon. Nakalingan. My God, pretty girl. Ala. Ala ka, nakabasbasol ka. Ala! Ano, timmang ka? Haan. Adda met darana. Naalisan tuloy. Naalisan ti nerbios mo. Jay ubing, Uncle. Sukatam daytoy. Aray ko. Ayan, kung naghahanap po kayo ng banda, so natin si Aoy Band together with Inang Guada for entertainment. Ayan, and open din po ako for hosting sa mga event. Yan, wedding, christening, and kahit po dagiti event reunion mabalin. Ni Sir nga Joseph idi, in-invite na the reunion dita ni San Luis, kaso nga lang immapaw, Apo, dayta Aligao Bridge, isu a nakaumay. Aglangoykan, Inang, kunana kaniak. Kuna kaniana, "Haanko kaya aglangoy, anakko," kuna kaniana. "Di ba ka ibagbagam idi nga pinaginawan ta ka janitor fish," kuna. Nagalas met la ugali dayta nga maestro. Kuna lang. Okay, sige. No, dagiti requested song yo, Apo, especially dagiti favorite song iti Ballesteros family, dagiti tatang, mabalinyo latta, Apo, ibaga ditoy. Then, darta latta, Apo, ni Apo Kapitan ni, nakatataer latta, o. Daydiay ni Kapitan, o. Sana all kasta ti Kapitan, di ayanmi, Apo. Ibagak kaniayo, uray no nakitkita, dita iti live. Di Kapitan May, no nalpas nga nagkapen, nagawid ay. Ammo pay makita nga makipinnanagan. Adi lang ano pinagtated ti rasyon, naradi number one, dagitoy, Apo, rasyon, kagapu ken ni Mayor, nagnakanya dagita, kuna. Dagita nga dalan nga napasimento, improproyekto tayo, gapu ken ni Congressman, nagnakanyak dayta. Ngem naabak met. Ay, Inang. Ay. Eh, may request dito. Ay, adda request. Ania, ania, ania? Kantaem kano, diay kua. Yay. My Love Will See You. My Love Will See You Through. Why? Padasen tayo, ta ni medyo. Kitaem. Pakantam kaniami, dagita nga tallo ka. My Love Will See You Through. I know, ken kua. Sika kano agkanta ngayon, Sige, padasen tayo, Apo, tallo. Kantaan tayo, My Love Will See You Through, ta. Medyo kua ti boses ko, Apo, ah. Ay, na. Apan nagarud, anakko. Ta no agarikiaka ditoy nalpas.